Caan ṭha, caan sunglawi zet in petu hmaisa bik kan Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian thu tuiṭum ah kan ruahkhawm ding le kan hlawm awk dingah thupi ka tarlan duhmi cu leitlun ah khualtlawng kan si timi si ding. Leitlun ah zumtu zate, Pathian fale zate hi khualtlawng kan si. Cui khualtlawng dinhmun in ziangti vekin kan nung ding timi kan zohkhawm ding. Baibal hmun thum kan zoh ding ih cumi par ihsin nitin kan nunnak ah hi lei ah hin kumkhua kan um lo ding. Ni ni khat khat ah cun hi lei kan suahsan ding. Curuangah Pathian in caan ṭha in pekmi sungah khual ṭha, khual duhnung kan si ih Pathian sunlawinak hrangah hin kan nun, kan tikcu le caan ziangkim hi kan inn ngaingai a simi vanlam ruahsannak thaw in kan nun ih kan hman thiam theinak ding hrangah sawm awknak si ding ih a net tiang rak ngai cio dingah ka lo sawm si. A hmaisa bik ah Baibal bung cang kan zoh ding ka duhmi cu Efesa bung 2 cang 18 ihsin cang 20 karlak hi si ding. Hitawkah kan hmuhmi cu Pathian miphun Judah, a si lo len Israel miphun le Gentile mi pawl thuhla kan hmu ih, kannih Gentile mi pawl cu kan Bawipa Jesuh Khrih ih rundamnak in tuahsak hlanah cun kan felnak, kan thiamnak a ziangti zawng ih kan ṭuannak khal in Pathian sungkua ah in cangter thei lo. Curuangah a hlanah cun kannih cu Pathian lamah covo ruahsan ding zianghman a nei lomi Gentile miphun cu kan si. Sihmanhsehla kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah kannih khal zumnak in Pathian innsang sungtel ah siar kan si zonak thu kha Efesa ah kan hmu. Ka ron siar ding. Khrih ruangah Judah mi siseh, Gentile mi siseh, kan zate in thlarau pakhat thawngin Pa kan nei thei. Hitawkah Khrih ruangah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah Judah mi siseh, Israel mi pawl relnak, Gentile mi siseh, Israel mi a si lomi zate, kan zate in thlarau pakhat thawngin Pa kan nei thei si, tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih ruangah, kan Bawipa Jesuh Khrih ih pekawknak le remawknak hnaṭuan le thawiawknak ruangah le rundamnak hnaṭuan ruangah a zumtu zate kha dinhmun thar ah Pathian in in hlangkai, in cohlang. Cang 19nak ah cuti si ruangah nannih Gentile mi pawl, ramdang mi le khawtluang nan si nawn lo. Curuangah a hlanah cun Pathian thawn pehpar awknak nei lo, Pathian lak ih ta kannih cu lenglam minung kan si ko nain kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah kannih khal ramdang mi, khawtluang mikhual kan si nawn lo ih Pathian sungkua ah vancung member ah vanlam minung ah siartel kan sinak kha hinah kan hmu. Pathian ih miphun pawl thawn a ti, Israel miphun a relnak si. Lai khat le Pathian innsang ih sungtel nan si zo a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. A va sunglawi ve. Pathian sungkua ah Pathian minung pawl lakah siartel kan si zo. Cucu kanmai felnak ruangah a si lo. Ziangvek misual, ziangvek ih mi ṭha lo khal Bawipa Jesuh Khrih kan zum a si ah hin cun Pathian sungkua ah siartel kan si. Company ah, company ṭha zet ah kan ti ding. Kanmai lam ihsin huam aw viau khal sehla, interview maw pakhatkhat anmah lam ihsin requirement an neihmi, tlinnak tahfung an neihmi kan tling lo a si ahcun, kan ong lo a si ahcun, kanmah lam in an company ih ṭuan duh viau khal sehla in cohlang thei lo. Cuvekin Pathian sungkua ih siartel kan si theinak khal hi kanmah lam ih fel le ṭhat a si lo, kan Bawipa Jesuh Khrih zumnak in a si ti hi a hmaisa ah kan theih ding ka duh. Curuangah Jesuh Khrih a zumtu zovek khal kan zate in mikhual si nawn loin Pathian sungkua ah siartel kan si ih vanlam minung kan si ti kha hitawkah von sim ka duh. Cang 20nak ah, nannih cu tirhthlah le profet pawl in a hram an rak phun suakmi parih sakmi inn nan si ve zo ih a kil ih lungphum cu Khrih Jesuh a si. A kil ih lungphum cu Khrih Jesuh a si, a ti. Profet pawl le tirhthlah pawl in hram an rak phun suakmi parih sakmi nan si, a ti. Profet pawl khal in an rak aupitmi, an rak phuanmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih thu a si. Tirhthlah pawl khal in cuvek thotho in kan Bawipa Jesuh Khrih Thuthang ṭha kha an run phuang ih, curuangah Pa ih hnen kan thlen theinak dingah hin lamzin dang a um lo. Thukham hlun khalah rundamnak ziangtivekin an co ti si len, zumnak in Jesuh Khrih ah a si. Thukham thar khalah zumnak in Jesuh Khrih ah ziangtin cumi a cang thei ti si len, thukham hlun ih ta, thukham hlun ih zumnak in Hebrai bung 11 ih a timi pawl, Pathian minung pawl in kan Bawipa Jesuh Khrih Calvary Cross parih kan hrangih a thihnak ding khi zumnak in an rak cuan a si. Kannih pawl tuihsun ni ah thukham thar fa pawl cu kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak kha kan zohkir sal ve a si. Annih cun an rak cuan ih kannih cun kan zohkir sal ve. Kan zatein cross ah kan tong aw thluh ih van kan thlen theinak dingah, Pa ih hnen kan thlen theinak dingih lamzin um sun amah kan Bawipa Jesuh Khrih in, "Keimah hi lamzin le thutak le nunnak ka si. Keimah ih hnen ihsin siar lo zohman Pa ih hnen an thleng thei lo," a timi kha Jesuh Khrih ih thihnak Calvary Cross ah kan zatein kan tong aw thluh ih Jesuh Khrih cu ka Bawipa, i rundamtu ti kan zum le ve tein Pathian fa sungkua ah siartel kan si. Cumi cu lungphum thupi bik ban pakhat um sun a si. Malaysia dinhmun in von rel sehla, inn pakhat mak zet a um ih cumi cu KL Tower timi khi si. Ban pakhat lawng a um. Ban sang ngaingai a si. A innpi kha ban khal kha si ngal. A tlunah khinah kan hong a si len view a um ih khuaconnak a um. Cumi ih kan hong thlen duh ahcun lamzin dang a um lo. Khami ban pakhat sungih lift in maw sauhnak khan kan sauh tengteng a um. Cu lawnglawng ah khan a tlun ih view mawi zet kha KL view pawl kha kan cuan thei si. Cuvekin Pa ih hnen kan thlen theinak dingah hin thukham hlun khalah zumnak in Jesuh Khrih an rak cuan ih kannih khal in thukham thar ah zumnak in Jesuh Khrih thotho kan zum. Lamzin thukham hlun ah siseh, thukham thar ah Pa ih hnen kan thlen thei dan hi zumnak in Jesuh Khrih ah thotho a si ti kha hmaisa kan theih ka duh. Curuangah keimah hi lamzin le thutak le nunnak ka si ti vekin hitawkah a kil ih lungphum foundation ban a simi Jesuh Khrih a zumtu zate cu leilung tlunah tuah hin kan um hrih ko nain vancung member sinak Pathian ih minung pawl thawn sungkua sungtel ah Pathian in in siar a si. Cumi cu kan fimnak, kan felnak, kan zuamnak hi kan hlawh theimi si lo. Zumnak in Jesuh Khrih zarih kan co theimi a si ti kha a pakhatnak ah Efesa bung 2 cang 18 ihsin cang 20-nak parah von sim ka duh. Cu hnak ih fiang sin Pathian ih minung kan sinak, vancung rammi kan sinak cu Filipi bung 3 cang 20-nak ah Paul in hitiin a run sim fiang lala ih Filipi khua ih ummi zumtu pawl kha hitin a ti, "Sikhalsehla kannih cu," a ti, "vancung ram minung kan si ih kanmah runtu Bawipa Jesuh Khrih vancung ihsin a rat ding kha kan hngak," a ti. Paul in Filipi khua ih a ummi zumtu pawl kha ziangvek harsatnak, Thuthang ṭha ruangih an tuarnak maw, ziangvek thil khal an parah thleng seh, nomnak, harnak ziangvek khal thleng seh, kannih cu vancung ram minung kan si, leitlun mi kan si lo. Khatlamah vancung ram minung si in leilung tlunah hin tuisun ih hin Khrih hrangah a palai si dingah a ṭuanmi, a nungmi kan si, a ti ai khal a si. Himi hi a thupi zet. Tuisun ih Khristian tampi cun vancung ram minung kan si hi hla lawngah kan sak men ka ruat, a takah kan nun suahpi lo. Vancung member kan si, van nun neitu ka si e ti kha a liam ciami kum 10, kum 15 lai ah khan cun hla lar zet le hla nung zet a si. A sa tuisun nih cun khami pawl kha kan sak nawn tuk lem lo a bang. A thar in kan ruat sal kei uh, Pathian fale tla. Kannih hi leilung tlunah kan nung hrih nain leilung tlun ta kan si lo ih vancung member kan si, vancung minung kan si ruangah a ngaingai ten ti le cu Paul ih ṭongkam vekin nitin te hin hngakhlap zetin kan Bawipa Jesuh Khrih in in rong hruai ding hi nitin cumi cu ruahsan in hngak ih nung ding hi kan si nain tuisun, tuisan ih kan minung pawl hi ka zoh rero ih zumtu pawl hi vanram ruahsannak kan nei mal zet a bang. Leilung tlunah hin kan duhmi pawl hmuahhmuah hi ngah sehla, Culen kan thi si le van ah feh fang sila, cuvek fang cu kan duh a bang. Curuah kan nunnak ah hin Pathian ih tuahter in duhmi le Pathian ih sunlawinak a lang thei lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ronnak ding hi hngakhlapi cuan ih cumi ruahsan ih nung ding kan si lai. Mi tampi cu kan Bawipa Jesuh Khrih rong dingin si maw sehla, a si lo le amah kan Bawipa Jesuh Khrih rori hman in minung aw vekin, "Hmaizarh ah ka rong ding," in ti ta sehla, mi tampi cu, "Bawipa, ka man hrih lo, ka busy tuk lai, ka hnaṭuan ka ṭheh hrih lo," kan ti ding. Tuisun ni ah hin ziang ruangah vanram kan ngai lo? Kan Bawipa Jesuh Khrih in rong hruai ding, mi thianghlim lawr a si ah maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih a ronnak hi kan hngakhlap thei lo ti si len, kan thinlung van ah, kan inn ah kan ṭhum nawn lo ve. Hi lei hi kan innpi ngaingai hmang tiin kan ruat si. Kan khualtlawnnak leiram ah hin kan ngam tuk ih lian sehla, sumpai nei sehla, sui tla hi tum taktak orh lellel sehla, leilung tlun ah hin nuam takin um sehla, cumi cu kan duhmi si. Curuangah kan ruat rero si le mikhual lo le khualtlawng kan si ahcun kan va khualtlawnnak hmun le ram ah ziangtlukin nuam in sinpi in tluang khal sehla, cutawk hi um ta ding kan si lo. Kan inn ah kan tlung tengteng ding. Kan nupi, kan fate, kan pasal, kan fate, kan nu le pa, a si lo le kan khua ih a ummi hnenah kan khualtlawnnak ziangtlukin nuam in sinpi in hlawhtling khal sehla, kan tlung sal tengteng ding si. Sihmansehla, khualtlawng na famfam ko nan tlun hna a thiam nawn lo. Khual ka tlawng a si ti khal thei nawn lo ih, cuih khualtlawnnak ah va tap ta, va um ta mi cu kan zoh rero si le mi bang lo um dan a si, mi pangai um dan a si lo. Nan tuisun nen ka ruat rero ih leilung tlun ah hin Bible in zumtu pawl hi mikhual nan si tiin in ti rero nain van khi kan mang nawn lo, van khi kan ruat nawn lo. Hi leilung tlun ih len ding, hi leilung tlun ih mi bang ding, hi leilung tlun ih dinhmun ṭhat ding, hi leilung tlun ih sum le pai kan ngah ih kan nom, kan hnaṭuan, kan sinpi cun kan lungawi tawk em em. Aw, Satan hin in va bum nasa tak em. Nangteh na nunnak ah Bawipa in rong lo hruai dik sehla, zarhkar khat sung lo le thla khat sung caan ka lo pe lo ti ta sehla, "Bawipa, ka man hrih lo, ka busy tuk," na ti pang kem? Ngaingai tein ti le cu zianghman in dawnkhamtu, kai awktu um lo. Tuizan rori ah Bawipa in ka rong ding a ti si khal le, "Amen, Bawipa, ka ready, ka man," ti ding hi kan si. Nan tuisun ni ah hin cun kannih cu phuahlam ding kan ngah nasa ding, kan ngah nasa ding. Pathian hnen van thlennak hman in ram ṭha sawn thlen tla kan duh sawn men ding. Cuti vekin tuisun ih kan nun hi Satan hin khawvel thil hin in ti aa thluh a si. Mikhual kan si hi kan hngilh ih inntek vek rori in kan nung ih kumkhua leilung tlun ih dam nung ding vek hin kan um ruangah thlarau lamah kan mit a caw ih thlarau lam thil kan thei thei nawn lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ron ding khal kan hngakhlap thei lo ih a rong taktak pei maw ti hman ih mi tampi in zumtu a si ko nain kan ringhlel, an ringhlel a si. A va riahsiat thlak ve. Curuangah kannih cu a ti, runtu Bawipa Jesuh Khrih vancung ihsin a rat ding kha kan hngak a ti. Cuih pawl ih lungput vekin Bawipa in rong hruai thei, tuikum ah a si thei, hmaikum ah a si thei, tikcu caan netah kan um thei, lo le ka thi thei. Curuangah tu hi ka hrangah caan ṭha bik Pathian hrang ih ka ṭuan theinak, aw vancungmi palai ka sinak hi, hi lei ah tufang hi ka hman theinak a si timi lungput kan neih ding a thupi tuk. Cang 21nak ah amah in a ṭawnṭai ih a thi theimi kan pumsa ruangpi hi a sunglawimi amah ih ruangpi bangtuk ah a thleng ding. Cumi tuahsuaknak dingah ziang hmuahhmuah amah ih uknak hnuai ih ret theinak cahnak huham a neihmi kha a hmang ding. Himi hi ziang maw ti si len kan Bawipa Jesuh Khrih a ron tikah a thi theimi kan taksa hi amah ih huham thil ti theinak in hi a ṭawnṭaimi kan lei taksa hi mitṭhep karah thlengin kan um ding ih van taksa in thlengin kan um ding a timi thu thawi pehpar aw si. Kha cu ka von tan hrih ding. A pathumnak ah leitlun ah mikhual kan si ruah ziangti vekin kan nung ding ti hi fiang takin Piter kuat khatnak bung 2 cang 11 le 12nak ah kan hmu. Piter cakuat ngan san hi nasa zet in Rom san ih, Nero san ih hremnak ti duhdahnak ruangah a si. An vakvai, an ṭhekdarh zumtu pawl ti duhdahnak nasa tak an tuar. Asinain cuvek karlak ah Paul in a theihtermi cu leilung tlun ah hin mikhual men ho khaw nan si. Nannih cu nan citizen, nan sinak ngaingai cu vankhua le ti nan si. Curuangah ziangti vekin so nan nun ding? Cuih vanlam ruahsannak neitu nan si ruangah ziangti vekin ke nan kar ding ti kha a ron zir ih, hitin cang 11nak ah, ka duhdawtmi ka rual le tla, hi leilung tlunah mikhual le raltlanmi bangtuk nan si ih nan hnenah zaangfah ka lo dil, a ti. Tuizan ah zumtu na si ahcun, mi piangthar diktak na si ahhin cun, na sinak ngaingai kha refugee level vek fang si leilung tlunah, asilole mikhual na si. Hihi na ram a si lo, hihi ka ram ngaingai a si lo. Curuangah leilung tlun ih mi ropi, leilung tlun ih mi lian, leilung tlun ih mi turu si hnakin kan van inn kan thlen tikih mi turu, mi lian, thlarau lamah mi lian kan si ding hi Pathian in duhsakmi khal a si. Leitlun ah mikhual le raltlanmi bangtuk nan si, a ti. Curuangah zaangfah ka lo dil, a ti. Aana a hmang lo hi tawkah duhhril theinak na nei tinak a si. Leilung tlunah mikhual na si ko, amah lawngte cu hi tawkah hin zaangfah ka lo dil, tiin a von ti. Thlarau thawn a ral aw ringringmi taksa hiarnak in lo neh hram hlah seh, a ti. Mi tampi cu mikhual kan si kan hngilh ih, leilung tlunah raltlan bangtuk fang kan si ti kan hngilh ih ruangah ziang maw kan tisa duhnak in in neh cingcing, leitlun sunlawinak, leitlun ropitnak, leitlun sui le ngun a langten nomnak hin kan tisa duhnak in in neh ih kan thlarau lam nun kha kan thupiter nawn lo. Curuangah thlarau thawn a ral aw ringringmi taksa hiarnak pawl in lo neh hram hlah seh, a ti. Thlarau nun, na nunnak a siatsuahtu thil hmuahhmuah lak ihsin ralring aw, fimkhur aw tinak si. Curuangah lo neh hlah seh, lo uk hlah seh. Na nunnak lo uktu kha ziang ha, ka nunnak in uktu ziang ha? Thlarau lam thil maw, taksa lam thil ha si? Hrekkhat cu sumpai ukmi tla kan si men ding. Hrekkhat cu nupa sualnak ih ukmi tla kan si men ding. Hrekkhat cu ziang si, iksiknak, hngalnak ih ukmi tla kan si men ding. Tisanak hrimhrim thlarau ral a simi in lo uk nawn hlah seh ti. Ziangah maw mikhual nan si, Pathian hrangah tetti ṭha, Pathian hrangah palai ṭha nan si theinak dingah a ti tluk a si. A thupi tuk. Ziangtin a ti? Cang 12nak ah Pathian zum lomi lakah ziaza zohṭhim tlakin nung uhla, ṭhat lonak a tuahtu tiin sual lo puh hman hai sehla, nan nuncan ṭhatnak an hmu ding ih Pathian a rat ni ah amah cu an thangṭhat ding. A va ropi ve. Hitawk Baibal bung cang ka ron siarmi khan ka rori thusimnak ih Pathian minung ih zum lotu camter kha a ron rel lo ih, a ron relmi cu nungcang ṭhatnak, ziaza ṭhatnak, nun rori mikhual kan sinak langter in le Pathian palai kan sinak langter ih kan nunnak cun hitawkah Pathian thei lotu ih nun kha a ei ding ih, cutiin kan Bawipa Jesuh Khrih in rong hruai ih leilung tlun a run tikah hin annih khal Pathian ih minung ah Pathian thangṭhat ngahtu an cang ve ding tinak si. Ruah voi tampi cu mikhual kan si kan hngilh ih, zum lotu hnakin kan duh am deuh ih, zum lotu hnakin leilung tlun ah hin kan lut thuk sawn ih, Pathian kan hngilh ruangah kan nun ah hin Pathian a lang thei lo ih, mi khal in Pathian harnak an nei thei lo. Asinain hitawkah Thuthang ṭha kan sim thiam ciamco tla a si lo men ding. Pastor, evangelist kan si kher lo ding. Asinain zohṭhim tlak rori in zum lomi lakah tangdornak, duhdawtnak, thinsaunak, vanlam mikhual, vanlam palai kan sinak kha kan langter a si ahhin cun kan keh le vorh ih kan hnaṭuanpi le khawvel mi pawl in in rak zoh ding ih, e khai a, a ni nun hi si zumtu ih nun diktak cu tiin tihalnak an nei ding ih kan nun feh tlangin cule Pathian an zum ve ding si. Tuisun ni ahcun kan nun ih ruangah min an tlu sawn a si. Tihalnak an nei nawn lo. Ziang ruangah ti si len, hi leilung tlun hi kan kumkhua hmun ding hmang kan ti, mikhual kan si kan hngilh ṭheu ruangah a si. Aw, duhdawtmi unau, himi sermon a rak ngaitu, tufangah na thlarau lam nun ziang a bang, van ngainak maw, leilung tlun ngainak in na khat? Tuisun ah Pathian in caan ṭha in pekmi sungah, nundamnak in pekmi sungah hin, vancung member kan sinak thei tahratin kan citizen cu van a si ti thei in leilung tlun ah a hrangah palai ṭha si dingah Pathian in duh a si. Curuangah ka ih sim theitu in ka in Thuthang ṭha sim aw si. Ka in kan sim thei lo khal a si le peknak thaw in Pathian hna ṭuan a si. Cu lawng hman si loin a thupi bik kan nun rori kha Thuthang ṭha panganak, Thuthang ṭha panganak kan Bawipa Jesuh Khrih nun kan nun ah langsuak dingin tuisun ni ah kei hi mikhual ka si kan ti sal kei uh. Kan inn ngaingai cu van a si. Ni nikhat khat ah ka tlung ding a si. Curuangah van ka thlen tikah mi tampi kan Bawipa ih hnenah kei khal hruai ve ka duh tiin kanmah le zawn cio ah kan ihthannak ihsin ṭhang uh si. Kan daithlannak ihsin ṭhang uh si. In kai awktu pawl hmuahhmuah phelh siang uh si. Cutiin kan nunnak ah mikhual kan sinak thei tahratin Khrih hrangah testimony ropi, Pathian sunlawinak phurhsuaktu si uh si ti hi mikhual na si, mikhual ka si, zumtu diktak cu ti kha tuiṭum ah thazaang ka lo pek duhmi sehla Pathian in ngaitu nan zaten a thar in thluasuahnak lo pe cio hram seh. Hi kan channel rak sunsaktu le thazaang in petu nan zate tlunah kan lungawi zet e. Hi channel hi Pathian thu le hla hlawmawknak hrang i timtuahmi a si bangin na duhsakmi pawl hnenah share-nak le thazaang peknak thaw in comment lamah tla cutiin in rak bawm dingah ka lo sawm duh i, cu lawng hman si loin subscribe pe hrih lotu khalin subscribe peknak thawn thazaang in rak pe cio ding khalah ka lo sawm bet a si. Nan zaten Pathian in mikhual nan sinak lo theihter in a hrangah tetti ṭha lo siter cio hram seh.